Pamirsa, Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga Disdikpora Bangli sampun ngawit mapidabdab ring sajeroning pamargin penerimaan peserta didik baru PPDB. Anutin saking jadwal PPDB jenjang SD miwah SMP ring Bangli pacang kamargiang ring bulan Juni warsane mangkin. Kasi Kurikulum Disdikpora Bangli I Nyoman Darmawan maosang paiketan dane sampun nglaksanayang rapat indik pawentukan petunjuk teknis PPDB. Rauhe mangkin paiketan dane kantun mroses permohonan data awal PPDB ke kementerian. Katahnyane PPDB warsane mangkin pateh sakadi warsa sadurungnyane. PPDB pacang kabungkah nglintangin sawatara jalur, inggian sakadi jalur prestasi, jalur afirmasi, miwah jalur perpindahan orang tua. Pendaftaran PPDB warsane mangkin kamargiang nganggen sistem online. Ring sajeroning ngicenin informasi tur ngwantu siswa mendaftar, sekolah katahnyane pacang mungkah kawentenan posko. Dane ngwewehin daya tampung SD ring Bangli kantos langkungan 20 talian, sane wedar ring 164 sekolah ring pat kecamatan. Selanturnyane indik daya tampung SMP wenten langkungan 11 talian diri siswa, sane wedar ring 28 SMP. Dayu Swasrina, Bali Post nguningayang.